Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem le gratin-agi-nni au four, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet yid-i. Dagini ṭṭfeɣ-d lbaṭaṭa, gezmeɣ-tt akka i twalam d tamecṭuḥt, seffɣeɣ-tt-id daxel n waman, rniɣ ciṭuḥ n lmelḥ. Dagi ad ɛeddiɣ ad ṭṭfeɣ dagi lmeqli, xedmeɣ ciṭuḥ n zzit n tzemmurt, xedmeɣ dagini les épinards-agi, tibidas. Hatay mes pointes, ad tent-id-kkseɣ, ad tent-gezmeɣ. Dagi lmeqli-nni toujours, rniɣ ciṭuḥ n zzit, gezmeɣ dagini le blanc de poulet, tidmert-nni uyaziḍ, neɣ la viande hachée, neɣ les crevettes, ayen i tebɣam. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n lmelḥ i le blanc de poulet-nni, ciṭuḥ n lmelḥ, ifelfel aberkan, curcuma. Dagini d les épices spécial le poulet. Akka i tettwalim, ad s-nernu ciṭuḥ dagini ticcert-nni en poudre, neɣ rapimt-as ticcert, ad t-neǧǧ ad yettewwa s leɛqel, s leɛqel. Dagi ad nexdem la béchamel, dagi xedmeɣ ciṭuḥ pudi, à peu près 50 grammes pudi, ad s-ternumt 50 grammes n lfarina. Dagi ad tɛeddimt ad tessewwemt bien qbel lfarina-nni, ilaq alamma tewwa lfarina-nni. Atay, sewwemt-tt mliḥ. Mi i truḥ tewwa lfarina-nni, smiremt-as ciṭuḥ kan uyefki, ur smaremt ara ɣef tikkelt, i wakken ur kent-id-txeddem ara les grumeaux. Hatay, dagi ad tesmarimt ciṭuḥ, ciṭuḥ, ciṭuḥ ayefki, i wakken ur kent-id-txeddem ara les grumeaux. Hatay, mi i twalamt dayen irkelli lfarina-nni tefsi, ad tesmiremt ayefki, à peu près ad nini nefṣ litra uyefki. Hatay, ad terwimt bien. Hatay, dagi rniɣ-as ayefki. Dagi ad s-rnuɣ noix de muscade, akka i tettwalim, ciṭuḥ ifelfel aberkan, lmelḥ, bien sûr, ur t-ntettu ara, ciṭuḥ ticcert, ticcert-nni en poudre, neɣ rapimt-as yiwet. Hatay lmelḥ. Dagi ad nergwi, ad nergwi, alamma twalamt zuret. Dagi ad nuɣal lbaṭaṭa-nni akken i teḥma, ad s-nernu ciṭuḥ pudi. Hatay dagini, nekkini ad tt-xedmeɣ akkagini s le batteur. Hatay akken i tettwalim. Dagi ad s-nernu les épinards-nni i d-nesseww. Gezmemt-tt axir s lmus wala ad tt-tmiksimt, xaṭer ma tmiksimt, ad tuɣal akk d aman. Dagi ad ternumt dagini le gruyère neɣ afermaj i kent-iwejden deg uxxam. Ma twalamt teḥluli mliḥ lbaṭaṭa-agi, rnumt-as snat tɣenǧawin n lfarina. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan akked lmelḥ, ça mélange, ifelfel aberkan akked lmelḥ, semḥut-iyi. Dagi ṭṭfeɣ-d aplaṭu-inu n lfur. Ad s-xedmeɣ ciṭuḥ la sauce béchamel ar lqaɛ. Akka i twalam dagini, ṭṭfeɣ-d aman. Xedmeɣ ifassen-iw aman i wakken lbaṭaṭa-agi ur tettenṭaḍ ara deg ifassen-iw, la purée-agi-nni lbaṭaṭa. Hatay ɛawneɣ iman-iw s waman, rniɣ-as ar daxel le blanc de poulet-nni i d-nesseww, rniɣ-as ar daxel le fromage. Hatay nniɣ-d ɛawneɣ iman-iw akkagini s waman i wakken la purée-agi-nni, semḥut-iyi, ur tettenṭaḍ ara deg ifassen-nwen. Après, à la fin, ternumt sufella la sauce béchamel-nni, le gruyère, le fromage, ad terremt ar lfur à 200 degrés, alamma twalam akkagi sufella yuɣal-d d azeggaɣ, axaṭer akken teẓram kullec yewwa. Yetteffeɣ-d d aẓidan, s-id-ternum une petite salade à côté. Ssarameɣ d la recette i wen-id-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.